أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. M be Gambia baalu kontoŋ na, m be president baa kontoŋ na, m be CEO kontoŋ na. Tabarakallah, n konto duŋ noo la bari alhamdulillah. Waatoo maŋ so, BCO be keeriŋ baake, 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 waatoo maŋ so. Yoo, ɲiŋ tili dantaŋolu bee, alhamdulillah, maakaŋolu be siyaariŋ. Ala mu kayiroo siyaa la bankoo kaŋ. Ala mu Ala ye n so tankoo niŋ suturoo la. Ka n so hijaabu kendoo la, n na bankoo ka a tanka fitinoo siifaa muumee bee la. Rasul barakoo saaboo la, Kaaboo horomoo niŋ a barakoo saaboo la, bi idnillahi tabaraka wa taala. Sali ala Muhammad. Yoo, ka naa ka Better Gambiyankoolu fanaŋ bee kontoŋ, ka Gambiyankoolu fanaŋ bee kontoŋ. Tabarakallah, kumoolu be siyaariŋ, aniŋ fanaŋ maakaŋolu fanaŋ be waraliŋ baake. Aniŋ n na journalist fondinkee meŋ i be a fo la a ye Umar Wali. Maakaŋolu be siyaariŋ. NPP-nkoolu, NPP-nkoolu, NPP-nkoolu. Kuu wo kuu ali si a ke politikoo ti. Kuu wo kuu ali si a ke politikoo ti. Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata silaŋ? Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata? Ali la presidentoo be siiriŋ, tili jelu ɲiŋ kuwo keta? A korita fintinoo la ka loo journalistoolu ɲaatiliŋo la ka a yitandi i la, meŋ keta Senegal de, meŋ keta Gambia kono, ka taa kuwo keta Gambia kono le. Gambiyankoolu si yamfa, i si hakkiloo tenkundi. Security be bambandiŋ ne, inshallah, niŋ Ala kiita a la, n be a kuwo juubee la le. I ye press release faŋ ke wo luŋ faŋo. Because ntelu ŋa a je le, even Western world, kuwo kundi niŋ a keta luŋ meŋ na, wo luŋ faŋo le ɲaatonkoo ka finti ka diyaamu moolu ye. Niŋ ate maŋ finti a diyaamuta, mennu ɲanta diyaamu la, wolu be diyaamu la le de. Niŋ ali maŋ moolu dahandi, niŋ ali maŋ moolu dahandi, niŋ ali ko ali be President Barrow ke la moolu ye dictator ti jaŋ, ali niŋ a bee kuŋ kaŋ. Ali bee, ali niŋ a bee kuŋ kaŋ. N ko Yaya Jammeh meŋ keta a la, n ko ali ye a je le. A niŋ a la moolu mennu ye a loŋ ko i be a bajaa kaŋ. Bii i be ɲaadii? Bii i be ɲaadii? Mansa kiliŋ jamaanoo buka duniyaa baŋ de. Ali si wo kalamuta jee de, NPP-nkoolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Umar Wali ye opinion le soto ka a fo Gambia kono, Gambia diŋolu mu ali ti, ali niŋ a maŋ siyaa ɲoo ti feŋ na jee. Niŋ a ye luwaa tiɲaa, luwaa ye a muta. Niŋ a ye luwaa dada, niŋ a ye diyaa muta, a diyaamuta a la bankoo diiyaa ɲantoo la. Kori heeraa diyaata? Moolu korita i tuloo soto noo la ɲiŋ NPP-nkoolu bulu, Umar Wali, Umar Wali, i ɲanta a muta la le, i ɲanta a ke la teŋ. I ye taa a muta ko. I ye taa a muta. Ali moolu dahandi. Ali la presidentoo be siiriŋ tili jelu, a maŋ diyaamu. Ɲiŋ kuwo keta, Macky Sall finta a diyaamuta Senegal. Senegal bee ye a moyi. Saka a keta meŋ na bankoo kaŋ, wolu la presidentoo be deeriŋ ko muŋ mune. Feŋ maŋ fo jee, atelu ka taa a fo Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata, NPP-nkoolu? Fo ali lafita presidentoo ke la dictator ti saayiŋ, moo maŋ ɲaŋ na feŋ fo la i la bankoo kaŋ saayiŋ? Niŋ meŋ ye meŋ fo rek a ye ke balaa ti atelu bulu la. Niŋ ali maŋ moolu dahandi, moolu kijeero lomu, niŋ ali maŋ moolu dahandi. Wallahi, waatoo nte n bulu, niŋ wo nte tomi nuŋ m be waati baa le taa la puru ka ɲiŋ kuwo diyaamu. Bari waati te n bulu la. Ŋa a loŋ ne ali be finta naŋ jee de, doolu be a fo la stupid, doolu be a fo la feŋ keta, ali n neni, because ali maŋ nendiri ke, ali maŋ feŋ to, ali maŋ feŋ fo nte ma n na nendiroo. Ali ye n neni ne ka kuwolu bee ke n na, ali be muŋ ne fo la n ye kotenke? Meŋ be nte kamfaa la kotenke? Kaatu ali ye n baamaa neni, ali ye kumoolu bee fo n ye. Ali be naa muŋ ne fo la n ye meŋ be tambi la wo la silaŋ? NPP-nkoolu, ali te ali hakkiloo tu la silaŋ baŋ? Fo ali dammaa le taa mu ɲiŋ bankoo ti baŋ? M bee le denta ɲiŋ bankoo la. Ali la presidentoo ɲanta finti la le ka journalistoolu kumandi, ka i bendi. Gambia bee ɲaa yitili trending a la. A ye a la sunoo niŋ balafaa taa, a ye a yitandi i la directly. Janniŋ i be a fo la haa, m be naa fenkoo, m be naa commissionoo londi la ɲiŋ kuwo la. A maŋ wo ke, a be deeriŋ. Meŋ na moolu naata doo to. Gambia, biriŋ Jawara tiloo, fo ka naa Yaya Jammeh tiloo la, Senegal soojaroolu nene maŋ bo Senegal, Gambia kono, ko i ka taa Casamance rebelolu le nooma. Sakoo kele be duŋ ne teema. Ka bo Gambia tooyaa la, ka bo Gambia kono la. A nene maŋ soto. Niŋ a sotota mistakenly, m bee si a loŋ ka a fo ɲiŋ mu mistake o le ti. Woto m be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, president be meŋ ke la, a be a siŋfaa le taa la aniŋ Gambia, baawo Senegal niŋ Gambia bee mu kiliŋ ne ti. President be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ka press release ke, ka a yitandi ka a fo, haa, Gambiyankoolu, ali ali hakkoo boyindi, i ye mennu ye kijafara baa soto ɲiŋ kuwo kono la. Mennu ye mantooroo soto jee, i ye hakkoo bondi. Aniŋ meŋ fanaŋ faatuta, Ala mu neema niŋ kafari ke la i ye. Bari m be ɲiŋ juubee la, ɲiŋ siifaa te ke la Gambia niŋ Senegal kisee ma koteke. Because i dammaalu la problemoo mu i dammaalu la problemoo le ti. Baawo siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari, bari niŋ ntelu be tara la jee, ntelu be tara la kayiroo dammaa le i dammaalu teema puru i ye kayiroo maintain. Bari atelu be naa la, ali be a bee ke la politikoo ti, ali be even Ousainou, lawyer Ousainou Darboe la nataaloo, ali be a niŋ Umar Wali taa la, ali be i naki la ɲoo bala. Fo journalistoo le ti. Journalistoo le mu, a si President Barrow meet noo le, a ye Essa Faal meet, a ye moo mondiŋ, Mama Kandeh lu, a si i bee meet, Halifa Sallah ɲolu, a niŋ i bee si porotale taa noo le. Kuu wo kuu, ali ye a bee ke politikoo ti, atelu NPP nkoolu. Niŋ ali maŋ sabari, billahi wal kitaabi, ali lafita President Barrow ke la ɲaameŋ, ali lafita a samba la dictatorial to. Bari President Barrow bituŋ, baawo i ye a loŋ kamoo ka ɲaameŋ, woloo te i wutuu dulaa la de. Haa. Woloo, kamoo ka ɲaameŋ, woloo te i wutuu dulaa la. Bituŋ a be i bulu la jee bituŋ. Niŋ i ye ke, niŋ i la diyaamoolu ye a tunna fo i keta dictator ti, a tuta ite le bulu. Anduŋ ŋa ɲiŋ jiki ka a fo ko, wo ŋaniyoo te i la, a miiroo te i la. I lafita i sambaloo le kay, bari kana a ke de. I kana i tuloo loo i la ɲiŋ fansoolu la de, because saayiŋ i lafita ke la extremistoolu le ti. Ala baraka, kijeeri lemu. Nte naa la koteke, nte maŋ time soto koteke ka naa bete Gambia koteke puru ka diyaamu ɲiŋ kuwo la. Ala baraka. Ali lafita soofu la moolu la le silaŋ, atelu NPP nkoolu la problemoo siyaata. Kuu niŋ kuu baa doroŋ, ali ye ali daa bula jee, farakata ali ye a ke kuu baa ti. Moolu faata daameŋ na, ali maŋ kuu ke wo to. Moolu niyo toorata daameŋ na, ali maŋ kuu ke, moolu ye i la dimbaalu bula, ali maŋ feŋ fo wo to, ali maŋ i dee noo. Ali be moo finta be diyaamu kaŋ a la own opinion la, ali be finti la jaŋ. Haa, Umar Wali, Umar Wali. Umar Wali, kodi heeraa diyaata? Ala baraka, kijeeri lemu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. M be Gambia baalu kontoŋ na. M be President Bah kontoŋ na, m be CEO kontoŋ na. Tabarakallah, n konto duŋ noo la bari alhamdulillah. Waatoo maŋ so, bisiyo be keeriŋ baake, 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 waatoo maŋ so. Yoo, ɲiŋ tili dantaŋolu bee, alhamdulillah, maakaŋolu be siyaariŋ. Ala mu kayiroo siyaa la bankoo kaŋ. Ala mu Ala ye n so tankoo niŋ suturoo la. Ka n so hijaabu kendoo la, n na bankoo ka a tanka fitinoo siifaa muumee bee la. Rasul barakoo saaboo la, Kaaboo horomoo niŋ a barakoo saaboo la, bi idinillahi tabaraka wa taala. Sali ala Muhammad. Yoo, ka naa ka beta Gambiyankoolu fanaŋ bee kontoŋ, ka Gambiyankoolu fanaŋ bee kontoŋ. Tabarakallah, kumoolu be siyaariŋ, aniŋ fanaŋ maakaŋolu fanaŋ be waraliŋ baake. Aniŋ n na journalist fondinkee meŋ i be a fo la a ye Umar Wali. Maakaŋolu be siyaariŋ. NPP nkoolu, NPP nkoolu, NPP nkoolu. Kuu wo kuu ali si a ke politikoo ti. Kuu wo kuu ali si a ke politikoo ti. Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata silaŋ? Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata? Ali la presidentoo be siiriŋ, tili jelu ɲiŋ kuwo keta? A korita finti noo la ka loo journalistoolu ɲaatiliŋo la ka a yitandi i la, meŋ keta Senegal de, meŋ keta Gambia kono. Ka taa kuwo keta Gambia kono. Gambiyankoolu si yamfa, i si hakkiloo tenkundi. Security be bambandiŋ ne. Inshallah, niŋ Ala kiita la, m be a kuwo juubee la le. I ye press release faŋ ke wo luŋ faŋo. Because ntelu ŋa a je le, even Western world, kuu wo kuu niŋ a keta luŋ meŋ na, wo luŋ faŋo le ɲaatonkoo ka finti ka diyaamu moolu ye. Niŋ ate maŋ finti a diyaamuta, mennu ɲanta diyaamu la, wolu be diyaamu la le de. Niŋ ali maŋ moolu dahandi, niŋ ali maŋ moolu dahandi, niŋ ali ko ali be President Barrow ke la moolu ye dictator ti jaŋ, ali niŋ a be kuŋ kaŋ. Ali bee, ali niŋ a be kuŋ kaŋ. N ko Yaya Jammeh meŋ keta a la, n ko ali ye a je le. Aniŋ a la moolu mennu ye a loŋ ko i be a bajaa kaŋ. Bii i be ɲaadii? Bii i be ɲaadii? Mansa kiliŋ jamaanoo buka duniyaa baŋ de. Ali si wo kalamuta jee de, NPP nkoolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Umar Wali ye opinion le soto ka a fo Gambia kono, Gambia diŋolu mu ali ti, ali niŋ a maŋ siyaa ɲoo ti feŋ na jee. Niŋ a ye luwaa tiɲaa, luwaa ye a muta. Niŋ a ye luwaa dadaa, niŋ a ye diyaamu taa, a diyaamuta a la bankoo diiyaa ɲantoo la. Kori heeraa diyaata. Moolu koritee tuloo soto noo la ɲiŋ NPP-nkoolu bulu, Umar Wali, Umar Wali, i ɲanta a muta la le, i ɲanta a ke la teŋ. I ye taa a muta ko. I ye taa a muta. Ali moolu dahandi. Ali la presidentoo be siiriŋ tili jalu, a maŋ diyaamu. Ɲiŋ kuwo keta, Macky Sall finta a diyaamuta Senegal. Senegal bee ye a moyi. Saka a keta meŋ na bankoo kaŋ, wolu la presidentoo be deeriŋ ko mu munne? Feŋ maŋ fo jee, atelu ka taa fo Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali, Umar Wali. Kori heeraa diyaata, NPP-nkoolu? Fo ali lafita presidentoo ke la dictateur ti saayiŋ, moo maŋ ɲaŋ na feŋ fo la i la bankoo kaŋ saayiŋ? Niŋ meŋ ye meŋ fo rek a ye ke balaa ti atelu bulu la. Niŋ ali maŋ moolu dahandi, moolu kijeera loŋ, niŋ ali maŋ moolu dahandi. Wallahi, waatoo nte n bulu, niŋ wo nte tomi nuŋ n be waati baa le taa la pour ka ɲiŋ kuwo diyaamu. Bari waati te n bulu la. Ŋa a loŋ ne ali be finta naŋ jee de, doolu be a fo la stupid, doolu be a fo la feŋ keta, ali neni, because ali maŋ nendiri ke, ali maŋ fento, ali maŋ feŋ fo nte ma nendiroo. Ali ye n neŋ ne ka kuwolu bee ke n na. Ali be muŋ ne fo la n ye kotenke, meŋ be nte kamfaa la kotenke? Kaatu ali ye n baamaa neŋ ne, ali ye kumoolu bee fo n ye. Ali be naa muŋ ne fo la n ye meŋ be tambi la wo la silaŋ? NPP-nkoolu, ali te ali hakkiloo tu la silaŋ baŋ? Fo ali dammaa le taa mu ɲiŋ bankoo ti baŋ? M bee le denta ɲiŋ bankoo la. Ali la presidentoo ɲanta finti la le ka journalistolu kumandi, ka i bendi. Gambia bee ɲaa yitili trending a la. A ye a la sunoo niŋ balafaa taa, a ye a yitandi i la directly. Janniŋ i be a fo la haa, m be naa fenkoo, m be naa commissionoo londi la ɲiŋ kuwo la. A maŋ wo ke, a be deeriŋ. Meŋ na moolu naata doo to. Gambia, biriŋ Jawara tiloo, fo ka naa Yaya Jammeh tiloo la, Senegal soojaroolu nene maŋ bo Senegal, Gambia kono, ko i ka taa Casamance rebelolu le nooma. Sako kele be duŋ ne i teema. Ka bo Gambia tooyaa la, ka bo Gambia kono la. A nene maŋ soto. Niŋ a sotota mistakenly, m bee se a loŋ ka a fo ɲiŋ mu mistakeoo le ti. Woto m be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, presidentoo be meŋ ke la, a be a siŋfaalu le taa la aniŋ Gambia, baawo Senegal niŋ Gambia bee mu kiliŋ ne ti. Presidentoo be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ka press release ke, ka a yitandi ka a fo, haa, Gambiyankoolu, ali ali hakkoo boyindi, mennu ye kijafara baa soto ɲiŋ kuwo kono la. Mennu ye mantooroo soto jee, i ye hakkoo bondi. Aniŋ meŋ fanaŋ faatuta, Ala mu neema niŋ kafari ke la i ye. Bari m be ɲiŋ juubee la, ɲiŋ siifaa te ke la Gambia niŋ Senegal teema koteke. Because i dammaalu la problemoo mu i dammaalu la problemoo le ti. Baawo siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari, bari niŋ ntelu be tara la jee, ntelu be tara la kayiroo dammaa le i dammaalu teema pour i ye kayiroo maintain. Bari atelu be naa la, ali be a bee ke la politikoo ti, ali be even Ousainou, lawyer Ousainou Darboe la nataaloo, ali be a niŋ Umar Wali taa la, ali be i naki la ɲoo bala. Fo journalistoo le ti. Journalistoo le mu, a si President Barrow meet noo le, a ye Essa Faal meet, a ye moo mondiŋ, Mama Kandeh-lu, a si i bee meet, Halifa Sallah ɲoolu, a niŋ i bee si porotale taa noo le. Kuu wo kuu, ali ye a bee ke politikoo ti, atelu NPP-nkoolu. Niŋ ali maŋ sabari, billahi wal kitaabi, ali lafita President Barrow ke la ɲaameŋ, ali lafita a samba la dictateuryaa le to. Bari President Barrow bituŋ, baawo i ye a loŋ kamoo ka ɲaameŋ woloo te wutuu dulaa le de. Haa. Woloo, kamoo ka ɲaameŋ woloo te wutuu dulaa le. Bituŋ a be i bulu la jee bituŋ. Niŋ i ye ke, niŋ i la diyaamoolu ye a tunna fo i keta dictateur ti, a tuta ite le bulu. Anduŋ ŋa ɲiŋ jiki ka a fo ko, wo ŋaniyoo te i la, a miiroo te i la. I lafita i sambaloo le kaŋ, bari i kana a ke de. I kana i tuloo loo i la ɲiŋ fansoolu la de, because saayiŋ i lafita ke la extremistoolu le ti. Ala baraka, kijeeri loŋ. Nte naa la koteke, nte maŋ time soto koteke ka naa bete Gambia koteke pour ka diyaamu ɲiŋ kuwo la. Ala baraka. Ali lafita soofu la moolu la le silaŋ, atelu NPP-nkoolu la problemoo siyaata. Kuu niŋ kuu baa doroŋ ali ye ali daa bula jee, farakata ali ye a ke kuu baa ti. Moolu faata daameŋ na ali maŋ kuu ke wo to. Moolu niyo toorata daameŋ na ali maŋ kuu ke, moolu ye i la dimbaalu bula, ali maŋ feŋ fo wo to, ali maŋ i dee noo. Ali be, moo finta a be diyaamu kaŋ a la own opinion la, ali be finti la jaŋ, haa, Umar Wali, Umar Wali. Umar Wali, kori heeraa diyaata? Ala baraka, kijeeri loŋ.